Amen. Je bénis le Dieu de mes pères. I bless the God of my fathers, Le révérend Réussit Ngoyi Mandaku Reverend Ngoyi et le pasteur Michel Badi. and Pastor Michel Badi. Un autre élément que je soulève. Another point I would like to Vous n'avez pas raise. constaté que nous, Didn't you figure out that et we, surtout nous qui nous disons chrétiens, especially we who think we are Christians, le pardon mutuel est devenu difficile. mutual forgiveness has become difficult. Dites avec moi le pardon. Say along with me, Les gens ne forgiveness. savent pas se pardonner mutuellement. People are unable to forgive each other. Les gens ne savent pas se People are pardonner. unable to forgive one Même another. les frères entre eux, Even the brothers amongst ils se them, disent they say to pas one capable another, nitakufuaka. until I will die, Huyu ndugu wangu Mr. Murumi. I will never forgive Na my kukiri brother. wangu ashikuwa hata kunishika. And I don't want him to be at my Mfunga mourning. muro. I've already blocked him in my heart. Laisse-moi scandaliser quelqu'un. Let me astonish somebody. Sachant que le policier qui garde les prisonniers en prison, il est aussi prisonnier. Knowing that the policeman who keeps someone in jail is a Est-ce que prisoner as quelqu'un well. peut dire amen? Can somebody say amen? Le militaire qui garde le prisonnier en prison, il est aussi The prisonnier. military who protects someone in prison is a Pourquoi prisoner il est as aussi well. prisonnier? Why is he a prisoner as well? Parce qu'il mange en prison. Because he eats in Il prison. boit l'eau des He prisonniers. drinks the Il prisoner's se water. lave l'eau des prisonniers. He uses prisoner's water Ses to amis wash de up. chaque jour. It means every day. Ses amis de chaque jour. Is every day, friends, Ce sont des prisonniers. are prisoners. En conclusion, To finish, il est aussi prisonnier. he is a prisoner as well. Parce que le prisonnier là, Because those prisoners, il a un délai that prisoner is de rester en time prison. to stay in prison. Quand le délai là va prendre fin, After that time, le prisonnier va sortir. the prisoner will come out Mais toi, of le prison. militaire, le gardien de la But you, prison, the jailer, the protector of the prison, tu resteras prisonnier. you will stay a prisoner. C'est pour te faire voir à quelqu'un que toi là qui te dis je garde quelqu'un dans mon cœur. It's a way to show somebody that you who think you are keeping, you are blocking somebody in your heart. Laisse-moi te rappeler que toi-même tu t'es fait prisonnier. Let me recall you that you make yourself a prisoner. Dites avec moi le vent de réveil. Say along with me.